Dwi'n meddwl yn penod un, pan o'n i'n darllen o'n i'n quite easy, person calad, cadw fy hyn i fi'n hyn, a mae just bang wedyn, mae bob dim dwi'n neud just yn exciting. Dwi'n dyrnu pawb yna fo, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod penod 6 i fi, beth sy'n digwydd yn diwedd penod 6 efo Keith hefyd, oedd o just, mae o'n massive. Pan o'n i'n darllen y sgriptio am y tro cyntaf, yn un o'r golygfeydd cyntaf lle welwn ni Keith, mae o'n cyflwyno ei hun fel Sergeant Jones. Ia, da iawn. Ond o'na, mae yna wir. Sergeant Keith Jones, fydda'n dechrau'n swyddogol efo chi wsos nesa. Bob dim yn iawn? Wel, i fi yn bersonol, tan mwy shocking oedd cael ynglymu i statue o Lloyd George yn ganol dre. Gynna fi shocking moment. Dwi'n gweld pan i si meet up yn Fawn. Be? Ydy hwn ar ôl y thing i gyd? Yndi. Oce. So ŵan, ydych chi probably gwybod Gwenno ac Alaw yn... Be? Da ni'n dod yn ffrindiau yn eitha cyflym. Yndan. A da ni'n symud ymlaen i'r step I'r nesa cam yn ein nesa. perthynas yn eitha Yndan. cyflym hefyd. Yndan. A wedyn... Da ni'n cael sos. Da ni'n cael sos yn dan. Oedden ni'n abod i gilydd yn digon da i wneud o ddim yn awkward. Ac oedd yn iawn oedd. Oedd o ffain. Oedden ni'n cyntaf bach yn, a wedyn Oedd. bob un arall. O, oedden ni'n joio. Bob un arall. Da ni jyst wedi mynd yn hun, ond mae'r plant yn, wel, maen nhw wedi prifio tydyn. Ydyn. Yn arbennig Daniel sydd yn wyr i ni. Ia, a da ni di facio, wrth gwrs, es colli hefer. Mae Dan yn gymeriad hoffus, clen, a mae gennym fo uchelgeisiau eitha uchelgeisiol. Oedd na bres compensation iddo fo ar ôl iddo fo golli fam. Ond, yn anffodus, mae Carys wedi gwario'r pres ma ar ei facio. Sori, Dan. Ond tos am pres gompo ar ôl. Joke di hyn, ie? Lle ti'n mynd? Dan! O'n i'n sioct i glywed bod Dan yn mynd i llosgi ti Ed i lawr. Neil Williams dwi a cymeriad dwi'n chwarae ydy Neil Gyrca Jones. Mae wedi cael ei garcharu am 2 mlynedd ar 10 am trio lladd Ed Lovell, na ddim efo nath. A mae Ed Lovell wedi fframio fo, a wedyn mae'n penderfynu bod o'n mynd i gyfadda mwyn cael parol, mwyn cael dod allan, mwyn cael dial. Mae ôl i Ed, Barod i fynd? Ti'n barod?